Helo, Annie Llun sy'n yma a dwi'n mynd i ddarllen penod gyntaf asiant a herell i chi. Tasg bingo. Dwi ar drên. Dwi'n ffoi, mae popeth wedi mynd o'i le. Tydw ddim hyd yn oed yn siŵr ydw i dal yn asiant cudd ac rydw i mewn perygl. Dyna pam dwi am ysgrifennu popeth i lawr o'r dechrau un. O leiaf y byddi di'n gwybod y gwir ar ôl i ti ddarllen hwn. Awn ni nôl i'r dechrau. Ar ôl i ni lwyddo i achub plant ysgol Pen y Rhych rhag cael ei gwenwyno gan Miss Glein, es i a mam i fyw mewn tŷ diogel ar dir Mrs P. Roedd y ddwy ddynes cinio ddrwg, Mary Grefi a Blood Sglods, wedi llwyddo i ddianc. Roedd yn swyddogion ni a'r heddlu wedi bod yn chwilio amdanyn nhw, ond roedd hi'n ymddangos fel petai nhw wedi diflannu ar wyneb y ddaear. Roedd yn rhaid i mam a fi gadw'n dawel ac yn gydd am rai wythnosau. Roedd lleici a Twm wedi cael eu hanfon i rhywle cudd mwyn cael eu hyfforddiant cyntaf ar gyfer bod yn ysbiwyr. Ond ar ddiwedd yr haf, daeth newyddion bod y ddwy ddynes oedd yn debyg i Mary Grefi a Blood Sglods wedi ymddangos eto ar y system. Ges i a lleici yn partneri gan Mrs P i fynd i ddarganfod mwy. Roedd y ddwy wedi cael swydd mewn ysgol arall ac yn dechrau'r eu gwaith ym mis Medi. Yn tasg gydd ni oedd bingo, sef darganfod mwy o wybodaeth am rhif 88, y ddwy ddynes dew. Y cynllun oedd trio gwneud ffrindiau gyda rhai o blant yr ysgol mwyn iddynt fwydo gwybodaeth i ni am symudiadau rhif 88. Roedd hi'n hanfodol nad oedd y ddwy yn gweld rhag ofn mai nhw oedd Mary Grefi a Blood Sglods go iawn. Yn anffodus, roedden nhw'n adnabod lleici a fina ac yn gwybod yn bod ni'n ysbiwyr. Ond roedd Mrs P yn meddwl mai ni'n dwy oedd y mwyaf addas i wneud y gwaith. Cafodd lleici a fi yn rhybuddio gan Mrs P mai ysbiwyr oedden ni, nid arwyr. Peidiwch a gwneud dim byd gwirion ferched. Casglu gwybodaeth mwyn i eraill i dal oedd yn tasg ni, nid achub y byd. Ond daeth pethau o'i le o'r eiliad cyntaf. Roedd Mrs P wedi trefnu yn bod ni'n cyfarfod â rhai o ddisgyblion yr ysgol yn yr hen gampfa. Ond yn anffodus, roedd yr hen gampfa yn lle delfrydol i bobl ddrwg ymgasglu mwyn cynllwynio. A pha ddwy ddrwg oedd o gwmpas yn barod i wneud drygioni? Wel, Mary Grefi a Blood Sglods, siŵr iawn. Roedd lleici a fi'n sefyll yng nghanol y neuadd fawr yn aros am y disgyblion i'n helpu ni. Storfa offer ymarfer corff oedd yr hen gampfa erbyn hyn, gan fod campfa newydd sbon wedi adeiladu. Roedd na bob math o drigareddau chwaraeon o gwmpas. Raffau, matiau, bocsys, peli, bob dim ym mhob man. Ro'n i ar dan eisiau iddyn nhw gyrraedd mwyn i ni fynd ono. Roedd gen i deimlad y mer esgyrn nad fan hyn oedd y lle gorau i gyfarfod, mor agos i'r ysgol. Ro'n i'n iawn i bryderu. Pwy gerddodd i mewn i'r hen gampfa? Mary a Blood. O, helo, beth i chi neu fan hyn? Meddai Mary, cyn i'w hwyneb newid yn ara deg. Roedd hi wedi ein hadnabod yn syth. Yn sydyn, neidiodd y ddwy ochr yn ochr yn wynebu ni, wedi rhewi fel delwau ninja. Ydy'r ddwy yma eisiau ymladd, meddyliais. Gweiddeis ar lleici. Lleici, dal hwn. Taflais un pen y rhaff iddi. Roedd hi'n gwybod beth i wneud. Ahaha! Gweiddodd Mary a Blood efo'i gilydd gan redag yn fygythiol teg ato ni. Rhedodd lleici a fi o'i hamgylch ddwywaith gan dynhau'r rhaff amdanynt. Gweiddeis eto. Y ffraf dringo. Gyda phen y rhaff, yr un, dringodd y ddwy ohonom ni i fyny'r ffram a neidio lawr yr ochr arall. Roedd Mary Grefi a Blood Sglods yn sgrechian fel pethau gwyllt. Tynnu! Bloeddio lleici cyn i ni ddefnyddio'n holl nerth i dynnu'r rhaff. Roedden ni'n llusgo'r ddwy ddrwg ar hyd y llawr ac i fyny'r ffram ddringo. Roedd lleici a fi erbyn hyn yn gwthio'n erbyn mainc i dalu pwysa. Be da ni am wneud rwan? Gofynnodd lleici, gyda'r chwys yn llifodd ar ei thalcen. Mi fydd yn rhaid i mi anfon negas frys at mem, atebais. Be bynnag ti'n neud, paid a gollwng yr rhaff, Alice, fedrai byth i dalw fy hun.
Roedd Mary a Blod yn sgrichian ac yn strancio fel plant bach. Ar hyn, daeth 3 disgybl i mewn, gan edrych yn syn yna ni. Chi, gwyddais, dwch yma i ddal yr haf ma. Roedd y 3 sefyll yno'n syllu ar y 2 ddynas cinio newydd yn hongian gerfydd y ffram ddringo, a 2 ferch yn ei dal nhw yno. Rwan! Gweiddodd Lleici, a'i chyhyrau hi'n gwegian. Rhedodd y 3 yn helpu. Gollynais un ar rhaff mwyn cysylltu efo mam. Ro'n i wedi cael oriawr tu hwnt o glyfar oedd yn galluogi gysylltu'n uniongyrchol ag oriawr mam a Mrs P. Mam, bingo, rhif 88 wedi dal. Neges wedi derbyn, ar ein ffordd. Llais mam. Ro'n i wastad yn cael cysur o glywed llais mam. O fewn dim, roedd mam a'r sgwad wedi cyrraedd ac roedd rhif 88, sef Mary Grefi a Blood Squad, yn y ddalfa. Tas gyd bingo wedi datrys. Ond yn anffodus i Lleici a fi, doedd Mrs P ddim yn hapus o gwbl. Beth ydych chi wrtha chi'ch 2 cyn i chi fynd? Peidiwch â gwneud dim byd gwirion, dwi'n meddwl oedd fy union eiriau. A be ydych chi'n neud? Rhywbeth gwirion? Gyfynod Lleici yn nerfus, cyn i mi roi pwniad iddi i gau cheg. Ro'n i'n gwybod fod Mrs P yn flin, achos roedd hi'n siarad yn araf, yn glir ac yn dawel. Doedd ei gwefusau main prin yn symud. Mrs P, mentrais, mae'r dasg wedi chwblhau. Dwi'n mynd all beth da ni wedi wneud sy'n gymaint o lanast. Asiant, ddyla ti wybod yn well. Dwi wedi fy siomi'n fawr. Roedd llygaid Mrs P yn fy llosgi. Swydd y sbiwr ydy casglu data a gwybodaeth ac astudio'r amheus. Nid ymladd a chlymu pobl i ffram ddringo. Mae asiant da yn anweledig. Roedd hi wedi codi llais erbyn y pwynt yma. Do'n i rioed wedi chlywed hi'n codi llais o'r blaen. Roedd hi'n flin go iawn. Ond do ganddon ni ddim dewis roedden nhw wedi'n gweld ni. Ceisiais egluro, ond oedd gan Mrs P ddim diddordeb. Na, nid wedi cwblhau tasg bingo ydych chi, ond wedi ei ddileu. Y dasg oedd astudio, dilyn a chysglu cymaint o wybodaeth ac sy'n bosib ar y 2 yma. Yn y gobaith y byddan nhw'n harwaini at rwydwaith o bobl ddrwg sydd wedi bod yn ei helpu dros y misoedd dwytha i guddio. Ond faint o wybodaeth ydyn ni wedi dderbyn gynnwch chi? Ydyn nhw wedi'n arwaini at unrhyw gliwiau? Naddo. Rydych chi'ch 2 wedi gwneud llanast o bethau. Tydw i ddim eisiau'ch gweld chi am rai wythnosa. Rydych chi'n cael amser i feddwl. Ewch! Roedd Lleici a fi'n syllu'n syn arni. Yn methu credu bod ni wedi gwneud gymaint o gamgymeriad. Yn methu credu bod ni'n gorfod cael amser i feddwl. Oedd yn golygu dim ysbio, dim tasgau cudd, dim byd ond aros adra. Roedden ni'n 2 yn hollol flin. Gadawodd y 2 ohonon ni'r ystafell heb ddeud dim. Na Lleici ddim hyd yn oed edrych arna i, dim ond cerdded i ffwr'. Esi'n syth at mam pan gyrraeddwn ni adra. O'n i mor flin i fo Mrs P am yn trin i fel plant bach, ond oedd gan mam ddim llawer gyd-ymdeimlad chwaith. Wel, Alice, be fedrai ddeud? Mrs P sy'n iawn fel arfer, ac i fod yn onast, da chi wedi gwneud llanast o bethau, achos tydi Mary Grefi a Blood Squad yn dweud dim. Tyda ni ddim yn mynd i gael unrhyw wybodaeth allan ohonyn nhw, ac mae'n rhaid i ni rhoi nhw i'r heddlu mwyn iddyn nhw gael eu cyhuddo'n swyddogol a'i rhoi yn y carchar. Roedd fel petai rhywun wedi rhoi dwrn yn y stumog. Roedd y teimlad mod i di siomi mam yn waeth na dim. Roedd Lleici'n gorfod aros yn tŷ ni gan ei fod yn gartref mwy diogel. Roedd hi'n aros yno'n aml beth bynnag. Roedd yr stafell sbar yn cael ei hadnabod fel stafell Lleici erbyn hyn. Roedd yn dŷ bendigedig. Roedd yna ddigon o le. Doedd mam ddim o gwmpas rhyw lawar gan ei bod hi'n cael ei hanfon ar dasgau cudd. Felly dim ond Lleici a fi oedd yno,
a Will, ein gyrrwr o falwr, roedd o ar gael i ateb pob swnio. Doedd Llici fi ddim yn ffrindiau mawr iawn ar y dechrau. Roedd Llici wedi pwdu fy mai i oedd popeth yn ei barn hi. Roedd Twm, ei brawd, yn dod i'n gweld ni bob hyn a hyn, ond roedd ynta fel mam yn cael ei alw i ffwrdd. Ond diolch byth, tydi Llici ddim yn gallu dal dig am yn hir iawn. Felly roedd hitha fel fi wedi diflasu ar beidio siarad. Wedi'r cyfan, roedden ni'n ffrindiau gorau. Un bora, roedd ni wedi bod allan yn rhedeg a newydd gyrraedd yn ôl i'r tŷ. Roedd Llici wrth y bwrdd brecwas yn darllen cylchgrawn. Roedd ganddi bapur y ffensel ac roedd yn amlwg i bod hi wedi bod yn ceisio datrys rhywbeth. Be ti'n neud? Gofynnais wrth dywall diodoren i mi fy hun. Gwneud y posau sy'n y cylchgrawn ma. Do'n i'm yn gwybod fod pobl dal i ddarllen cylchgrona. Doedd Llici ddim yn cymryd llawer o sylw ohona i. Roedd yn amlwg i bod wedi dod â draws pos oedd wedi ei baglu. Roedd hynny'n anodd iawn i'w gredu gan fod datrys posau yn un o'r cryfderau oedd yn rhaid i gael i fod yn asiant cyd. Ti di llwyddo i gwneud nhw i gyd erbyn hyn, siawns? Mae efo Llici'n bwdlyd. Ro'n i'n hofran i'ch i ffenni. Roedd yn amlwg i bod i'n cael traffath gyda rhywbeth, ac ro'n i ar dan eisiau cael gweld a'i ddatrys cyn iddi hi wneud hynny. Ti methu datrys un agwt, heriais. Mae y bron yn amhosib, atebodd hitha heb godi ffen, ond i bron iawn yna, dwi'n siŵr. Gai weld, holais y ddigon diniwad. Na, cipio'r Llici'r cylchgrawn oddi ar y bwrdd a martio i'w ystafell. Roedd y diwrnod hwnnw, digwydd bod, yn ddiwrnod goddiog. Daeth Llici o'i ystafell wely mhen hir a hwyr. Nes di lwyddo, holais. Dwi'n meddwl, atebodd hitha'n swta, heb ddweud dim arall amdano wedyn. Gorweddodd y ddwy ohonon ni ar y soffa yn gwylio'r teledu. Roedd 2 sgrin deledu, un gyda newyddion 24 awr, a'r llall yn dangos ffilmiau rownd y rîl. Roedden ni'n cadw llygad ar y newyddion, rhag ofn y byddai na unrhyw fath o ddigwyddiad y byddai'n golygu yn bod ni'n cael yn galw i ysbio. Unrhyw ddigwyddiad amheus neu rhywbeth a olygau fod yr heddlu angen cymorth i gael gwybodaeth. Sbia ta, meddwl Llici wrth gyfeirio at y newyddion. Mae'r teulu yna di ennill 600,000 o bunna ar y loteri. Wow! Roedd na fam a thad a mab tua 10 oed yn edrych yn eithriadol o hapus yn dawnsio ar y sgrin. Och, a mae'r boi bach yna mynd i gael ei sbwylio'n rhag safynta'n unig blentyn, medda finna, cyn mynd yn ôl at fy ffilm. Yna, digwyddodd rhywbeth ar y newyddion nath dynnu sylw'r 2 ohono ni. Mae lladron wedi dwyn nifer o ddarnau dridfawr o gelf o'r amgueddfa genedlaethol. Yn ôl datganiad gan yr heddlu, mae'r gwaith lladrata wedi wneud gan ladron proffesiynol, a dylai pob sefydliad cenedlaethol fod yn wyliadwrus. Gwrthododd yr heddlu i ddweud os oedd ganddynt syniad pwy oedd y lladron. Wow, lladron proffesiynol, meddwl Llici. Mae'n swnio fel tasa nhw wedi llwyddo i ddwyn rhywbeth gwerthfawr iawn. Ac mae'n swnio fel tasa gan yr heddlu ddim syniad pwy na. Mae'n rhaid fod na gliw yn rhwla. Sgwn i ydyn nhw wedi cysylltu efo Mrs P. Mi fysa hi'n gwybod lle i ddechrau chwilio. Ro'n i'n teimlo Llici'n rowlio llygad wrth i mi siarad. Doedd Llici ddim yn hoff iawn o Mrs P. Roedd hi'n ei pharchu ac yn falch iawn o fod wedi cael y cyfle i fod yn ysbiwraig, ond roedd Llici wastad yn deud nad oedd hi'n gallu trystio Mrs P yn llwyr. Fy ateb i bob tro oedd, wrth gwrs, ddyla ti ddim trystio unrhyw ysbiwr. Roedd y ddwy na'n ei chwerthu'n bob tro ar ôl mi ddeud hynny, ond ro'n i'n deud y gwir. Ro'n i wedi dysgu i beidio ymddiriad yn llwyr y neb oedd yn gweithio fel asiant cyd. Roedd gan bawb ei tasgau ac roedd pob tasg yn gyfrinachol. Ac roedd hynny'n golygu cadw cyfrinach oddi wrth dy ffrind gora, a hyd yn oed oddi wrth dy fam, weithiau. Wrth edrych ar y newyddion a chlywed mwy am hanes y lladrad, a chlywed eto nad oedd gan yr heddlu unrhyw glem ble i ddechrau chwilio amdanyn nhw. Tybiodd Llici a fi y byddai Mrs P yn galw cyn bo hir gyda rhyw das gydd i fynd ar drywydd y lladron proffesiynol. Roedden ni'n disgwyl i'r ffôn ganu unrhyw funud. Daeth yr alwad gan Mrs P y prynhawn hwnnw, ond nid i fynd ar drywydd y lladron. Asian ta, mae gen i das gydd i ti. Rhywbeth i wneud â'r lladron, Mrs P. Y lladron? Na,
Dwi ti ddim yn barod i fynd ar drywydd y fath waith ar ôl dy helyd sydd ddiwetha di. Ond, cyn i mi allu cwyno, torodd ar fy nhraws a chyrra ymlaen. Dwi angen i ti ddod i'r swyddfa. Mae hon yn dasgydd breifat i mi'n bersonol. Oedd hynny'n fy nharo'n od. Iawn, mi fydda i allu draw mewn dim. Na, asiant ta, meddai Mrs P yn frysog. Byddi di ddim yn gweithio gydag asiant ci ar y dasg yma. Dim gair os gweli di'n da. Rhoddodd y ffôn i lawr. Roedd yn gas gen i dasgau fel hyn, tasgau nad oeddwn ni'n cael ei trafod efo lleicu. Roedd hynny ar lles y dasg, ond hefyd ar ei lles hi. Roedd fyw i unrhyw asiant wybod mwy na'r hyn oedd rhaid, rhag iddyn nhw cael ei dal gan Elin a datgelu'r cwbl. Ond roedd cadw cyfrinachau rhag lleicu'n anodd. Nes i nôl i'r ystafell fyw lle roedd lleicu yn dal i wylio'r newyddion. Roedd nifer o wleidyddion, arbenigwyr diogelwch a swyddogion yr heddlu wedi bod yn siarad. Edrychodd arna i a gofyn, da ni'n mynd? Dwi'n mynd, atebais. Roedd hi'n deall yn syth y be oedd hynny'n ei feddwl. O, roedd hi'n siomedig. Rhywbeth i'n neud ar lladron na? Ti'n gwybod na lle i ddeud dim. Gadewais yr ystafell heb ddeud dim byd arall. Casglais ambell beth mewn bag bychan a pharatoi i fynd. Doedd gen i ddim syniad o ddim. Doeddwn i ddim hyd yn oed yn gwybod os byddwn ni'n dod nôl i'r tŷ. Roedd hyn yn arferol. Roedd yn rhaid i bawb baratoi bag dros nos, rhag ofn. A dyna ni. Gadewais y tŷ a lleicu, a gwneud fy ffordd ar droed trwy'r goedwig tuag at dŷ Mrs P. Roedd hi'n dechrau nosi. Diolch.